Hai korang, rumah sahab gula nenas dengan ikan masin. So ni ada ikan masin talang, nenas yang telah dipotongkan kecil, bahan kisar bawang kecil, cili api dan kunyit hidup yang dikisarkan. Kemudian kita masukkan dalam periuk. Masukkan sedikit air, masukkan serai, baru kita buka api dan biarkan dia mendidih dan masak sehingga kering. Baru kita masukkan nenas, ikan masin, daun kunyit, santan dan juga sedikit air. Bila dah hampir masak dah lembut, rasa dulu cukup tak masin. Kalau tak cukup, kita tambahkan sedikit lagi garam. Okey korang, gulai nenas ikan masin mori dah siap.